بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалхара дакъа. Аль-Фатихьа. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Ламаз хир дац Фатихьа ца дешначуьнан». Имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах, Равзат чохь: «Фатихьа дерриг а элпаш дӀаалар важиб ду. Цуьнан къевлина шалха элпаш дӀаалар иштта важиб ду. Нагахь санна цо цхьа элп алаза дитахь, я къевлина шалха элп цхьалха алахь, я цхьана элпан метта кхин элп алахь, цуьнан Фатихьа кхочуш хир дац». Лакхахь вай далийна долчу пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къамело а, имам Навави къамело а, Дала къинхетам бойла цунах, гойту Фатихьа нийса ца дешча, ламаз кхочуш хирг ца хилар. Фатихьа доьшуш довлуш долу гӀалаташ. Къевлина шалха элпаш. Фатихьа тӀехь 11 къевлина шалха элп ду, уьш дерриг а дӀаалар важиб ду. Бисмил Фатихьа хьалхара аят ду. Ламазехь бисмилли гӀалат Фатихьати гӀалат лорар ду. Хьалхара дош: بسم الله. Кхузахь вайна ма-гарра, лам къевлина шалха ду. Цундела иза بسم الله аьлла, къовла а къовлуш ала деза. بسم الله. Нийса ду. بسم الله. ГӀалат ду. ШолгӀа дош: الرحمن. Иза къевлина шалха элпаца долалуш ду. Амма иза къовла ца ло, хьалхара дош цунах схьа ца хоьттича. بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن. Нийса ду. بسم الله الرحمن. ГӀалат ду. Иштта кхоалгӀа дош а ду къевлина шалха элпаца долалуш. Иза а хьалхара дош шех схьа а хуттуш: الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. Нийса ду. الرحمن الرحيم. ГӀалат ду. ХӀинца дерриг бисмил дӀаэр ду вай. Бисмилли кхо и дош вовшах хотта а хуттуш, къевлина шалха элпаш тидам а беш, хӀокху кепара дӀаала деза. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ШолгӀа аят. الحمد. Дашца долалуш ду. Иза ала вайна хала а дац. الحمد. Амма шолгӀа дош шегахь къевлина лам долуш ду. Цунна тидам бан а беза. لله. لله. Дерриг а цхьаьна. الحمد لله. ШолгӀа аят чекхдоккху رب العالمين бохуш долчу шина дашо. Хьалхарчу дашехь ба къевлина ду. رب ال. Нийса ду. رب العالمين аьлла къовлаза дитар гӀалат ду. Цул сов хӀара ши дош хадаза доьшуш ду. رب العالمين. Дерриг аят. الحمد لله رب العالمين. ХӀара ши дош вай бисмиллехь хьахийна ду. И шиъ нийса дӀаалар иштта хир ду: الرحمن الرحيم. Ар-Рахьманир-Рахьим. Нийса ду. Ар-Рахьманир-Рахьим. Аьлла, ро къовлаза дитар гӀалат ду. Лераме ламазан охӀла. Хьовсал, кхоалгӀачу аятан чаккхенехь дерг а, диалгӀачу аятан хьалхахь дерг а мим ду. Цундела дукхачу нехан оцу шиннах цхьаъ алаза дуьсу. Иштта. Ар-Рахьманир-Рахьим, Малики. Иза мегар дац. Кхузахь мегаш болу ши некъ. Хьалхара некъ. Ар-Рахьманир-Рахьим. Малики. ШолгӀа некъ. Ар-Рахьманир-Рахьим. Малики. Амма. Ар-Рахьманир-Рахьим. Малики. Алар гӀалат ду. ХӀокху аятехь дузуш долу гӀалат кхузахь хуьлу. ХӀара элп къевлина шалха ду. Иза къовлархьама, йавми боху дош цунах хотта деза, иштта. Йавмиддин. Йавмиддин. Нийса ду. Йавмидин. Алар гӀалат ду. Дерриг аят. Малики йавмиддин. ХӀинца дукхачу нехан гӀалат долуш долчу даше кхаьчна вай. Иза Ийяка ду. ХӀокху дашехь долу я къевлина шалха ду. Ийяка. Ийяка. Нийса ду. Амма Ияка гӀалат ду. Дерриг цхьаьна. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Нийса ду. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. ГӀалат ду. ЯлхалгӀа аят. Кхузахь шоллагӀа дош къевлина шалха элпаца долалуш ду. Амма иза къовлар ца нисло хьалхара дош цунах схьа ца хоьттича. Ихдинас-си. Ихдинас-си. Сод тӀехьа и а далош. Амма ихдинас-сирата. Сод тӀехьа и далош алар гӀалат ду. ХӀокху аятан кхоъ дош хаддаза дӀаолуш ду. Ихдинас-сиратал-мустакъим. Ихдинас-сиратал-мустакъим. Кхузахь а вайна го шоллагӀа дош къевлинчу элпаца долалуш хилар. Цундела вай хьалхарниг цунах хотта а хуттуш. Сираталлазина. Сираталлазина. Нийса ду. Сираталазина. ГӀалат ду. Цул сов, хӀокху аятехь нисделла вайн маттахь доцуш долу элп. Иза зал ду. Зал элп вайн маттахь доцуш ду. Иза дӀаолучу хенахь мотт хӀокху кепара хила беза. Аз. Аз. Сираталлазина. Дерриг аят. Сираталлазина анъамта Ӏалайхим. Мотт цергаш чӀогӀа тӀе ма таӀабе. Оцу балхо зал шалха долуьйту. Масала: Сираталлазина. Сираталлазина. ХӀокху дешнийн нийса дӀаалар кеп иштта хир ю, хьалхара ши дош хотта а хуттуш. Гайрил магӀдуби Ӏалайхим. Гайрил магӀдуби Ӏалайхим. ШолгӀачу дашера дод вайн маттана халчех ду. Дод элп Ӏарбоша шаьш а халчех лоруш ду. Иза дӀаолуш коьртаниг, цуьнца нохчийн а, оьрсийн а з боху аз ца далийтар ду. Цуьнца мелла а стомалла хилийтар а ду. Масала: Магъзуби. ГӀалат ду. Магъдуби. Нийса ду. Валаззолин гӀалат ду. Валаддаллин. Нийса ду. Валаддаллин. Дод тӀехьа а далош алар гӀалат ду. Валаддаллин. Нийса ду. ХӀара меттиг вай къаьсттина тидаме лаца езаш ю. ТӀаьххьара дош къевлина шалха элпаца долалуш ду, цундела вай хьалхарниг цунах хотта а хуттуш. Валадда. Валадда. Ала деза. Таджвид Ӏилманехь хӀара дод ялх хьаьрка барамехь озош ду. Валаддаллин. Валаддаллин. Иштта вайн кхузахь го къевлина шалха лам. И элп къовла хала а хуьлу, делахь а шалха ца аьлча йиш яц. Нийса дӀаалар хӀокху кепара хир ду. Валаддаллин. Амма. Валаддаллин. Лам, дод къовлаза алар гӀалат ду. ХӀинца вай дерриг а Фатихьа вахьа доьшур ду, шеца кхетор дешнаш а доцуш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Лераме бусалба вежарий, йижарий! Фатихьа ламазан коьртачу меженех ду. Коьрта меже кхачаме а йоцуш дина ламаз кхочуш хир дац. Лераме бусалба нах! Ницкъ кхочуш волчун хӀоранна а тӀехь ду шен ламаз нисдар. ШоллагӀа дакъа. Тхан лераме къаной! Махках а даьхна, некъа бохалла велларг верзо йиш йоцуш, 13 шарахь шаьш оцу дуьненан балех довлуш, ийманах а ца дуьйхира шу. 13 шарахь деза жовхӀар санна шайн дин лардина, цӀа а деара аша. Дела реза хуьлда шуна. Тхан лераме къаной! 70 шарахь, дин лело маьрша а доцуш, рузба дан а, Ӏилма Ӏамо а йиш йоцуш, тӀаьхьа лаьтташ ницкъ болуш, хӀара дин лар а дина, тӀаьхьенга тхоьга схьакховди аша. Дела реза хуьлда шуна. Лераме кегийрхой! Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: вайх вац, вайн некъа тӀехь вац, вай кегийчаьрца къинхетаме воцург, вай къанойн хьакъ ца девзаш верг, церан лерам ца беш верг. ВорхӀалгӀа, кегийрхой, вай баккхийчу нахаца гӀиллакхах ма догӀалаш, церан шу санна дин Ӏамо аьтто ца хилла шуна. Цул сов, толийначарех дацахь а, царна бехказло хуьлуш долу некъаш хьехийна жайнашкахь. Дела реза хуьлда цунна, Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабехь долчу Ал-МугӀни жайнахь деана. Цхьаболчара аьлла, къевлина шалха элпаца хьалха аьлча, Фатихьа гӀалат ца лору, Къуръан йозанехь и шоллагӀниг дӀадиллаза хиларна. Амма нийса дерг, тоьлуш болу некъ шалха элпаш цӀенна шалха дӀаалар ду, хӀунда аьлча къевлина шалха элпаш шина метта диллина ду. Дела реза хуьлда цунна, имам ШафиӀи мазхӀабехь долчу МугӀнил Мухьтаж бохучу жайнахь деана. Фатихьа доьшуш, дод метта зо аьлча, и дош гӀалат лорур ду. Иза гӀалат ларар нийсох болу некъ бу. ШоллагӀа, гӀийлох болу некъ. Иштта дешна Фатихьа мегаш хилар бу, дукхачу нахана и шиъ къасто хала хиларна. Лераме ламазан охӀла! Вай хӀинца хьехийна некъаш, хене а бевлла, Ӏамийча а хӀума дагахь ца лаьтташ болчу нехан хьокъехь бара. Амма хӀума Ӏамийча дӀалоцуш волчунна тӀехь ду шен ламаз нисдар. Дерзор. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, баккъалла а къематдийнахь лайн Ӏамалех уггар хьалха хоттунерг цуьнан ламаз ду. Нагахь иза мегаш нислахь, декъала хилла иза. Нагахь иза доьхна хилахь, дакъазаваьлла иза. Къинхетаме волчу АллахӀа вайн ламазаш, кхийолу Ӏамалш къобалйойла.